Ee, ọ be ya go. Oh, my brother. Emwi ya ye, ẹ, wa ye. Kọ. Ẹ gui o, ẹ ti ka ẹvbo dẹ. But ekhọe mwẹ, ọ wẹ ne wa gu wẹ guan. I khian rinmwian wẹ emwi sa. Tabe ẹmwẹ. Ẹ o, ẹmwẹ. Emwi ne ọ khian wẹ, I te gualọ eke na stay yi. Eke na stay yi. Eke na stay yi. E hia bun na stay yi nia, wẹ u rent owa ne u stay yi. Ẹ o, ẹ ọghe vberriọ. Osanobua mwẹ wẹ ne wa gu wẹ guan, ọ wa sẹtin wẹ iyobọ na mẹ. Ọ wẹ ne I nọ wẹ, vbe eke na stay yi, wa rhie mẹ la ọ. Wa ghe mwẹ gha okhuo avbe 419 na. I wa ghe miẹn wẹ odẹ rhie wẹ a rhie owa ne u ya stay yi owa nia. Ẹ o, iye 419. Wẹ 419. At all, iye 419. Wẹ rẹn di mẹ mwẹ owa, ne uwẹ na tama mẹ ne mẹ rhie wẹ a rhie owa. Vbe rhirhi a ye ẹki ne ọ vbe gie wẹ stay yi, ọ gie mẹ stay yi. Ọ gu mwẹ stay yi lahọ, wẹ mẹ. Osanobua mwẹ wẹ ne I nọ wẹ. Wẹ wa miẹn mwẹ vbe odẹ, u mu mwẹ mudia. Uwẹ u rhie ẹkpo Elizabeth. Du uhunmwu ọmwa, uhunmwu ọmọmọ wẹ mu ye uwẹ evbi iran na mẹ. Ao, ukpọn mwẹ ọre uwẹ, ẹwọn, do a ghẹ nọ ghẹ, vberriọ ọkpa ẹrọ. Ukpọn mwẹ nọ, ẹwọn ọmọ, ukpọn mwẹ ọre uwẹ. Ne I rhie wẹ a rhie owa ne u ya stay ke mwẹ vbe owa. I te vbe gualọ owa, ya vbe stay kevba vbe kevba vbe arrange. Gualọ igho kherhe ya mu owa vbe obọ mwẹ. Lahọ wẹ mẹ. Ha! Na wa o. Wẹ mẹ, my brother, lahọ. Ma. Lahọ. Lahọ. Ọ ma de gualọ eke ne uwa, ọ kẹkẹ ne u ya hẹ wẹ nẹ. Ọna rẹn na wa ta vbe mudia. U ya hẹ wẹ nẹ, wa hẹ wẹ nẹ a do tọ ni. Kie, I wa rhie wẹ a rhie owa vberriọ. Ọ ma, vbene u rhirhi tae, a wẹ ọnii ọkpa vbe sẹtin ru wẹ ẹse. Na vbe na wẹ, rhunmwuda mẹ khian sẹtin wa miẹn, wa miẹn wẹ, wa rhie wẹ la wa gbe ka do la o. Ọ ma, ne u rhirhi ta, I kue yọ, ọ ma, wẹ ẹse. A gha khian. Wẹ ẹse. Ẹdẹgbe. E Peter. Dọmọ o. Ẹ, takpia. Wa sọkpẹ sa. Aruegbe. Ẹ, dọmọ. A lẹ mi wẹ yeye. Ma i mi mẹ, ma i wẹ mẹ business ya. Yeah. Mẹ ma borrow igho. Ẹ o, what are you? Ẹ borrow igho. What do you want? What will you borrow? Ye ja, abi ame tenant mẹ ya fi igho mẹ. Ya i borrow igho ẹ. Peter, Peter. Pa Ẹdẹgbe. Peter kua. Eh. Te kpẹ kherhe o. Ẹ do. Uyo. Irọ. Ọse mwẹ na khian. Ọse mwẹ nọ. Okay, ko te mwẹ. Erha ima wa na khin vberriọ na. Money lender nọkhua. Ẹ wa nọ. Ẹ takpia. Irọ. Uye su khian. Irọ yọ. Akpakpa. E tenant nọ wẹ ni ya, I go just comot. Ojo wa do. I comot. Ojo nọ. Peter. Dọmọ. Ẹ ya gbe ko imi. Ihọn ẹ. Ọma o. Dọmọ sa. Uya me gbe omi ne mata. Ee. Ọtẹ mẹ ko yẹ o. Dọmọ. Dọmọ sa. Wa ko. Ẹdẹgbe. Gakpa. Ima na. Ọ na gele wa borrow mwẹ igho. Hisa, pa Ẹdẹgbe. Ne ọ ma rẹn erha ikinkin na ẹrọ. Ke igho ke igho ne u rhirhi a gualọ wa sobọ a miẹn. But ọ te khẹke ne iran yin moto nian. Iya ọna. Iwe ne ọ ma rẹn erha ikinkin na ẹrọ. Uhiẹn ya sẹ governor a do a borrow igho vbe obọ. Na wa o. Ọna. Easy khẹ. Ne ọ miẹn ọwọ gbogbo na. Mama, ọkpa na ma la owa, ọ ma rrie owa. I ma miẹn, ọ ma rre ne ọ dia dee. I, ọnii rhie ma wẹ, irẹn ma vbiẹ owa na nian. I ma miẹn ne ọ dia dee. I ma miẹn. Igho na, ọ hẹn wẹ te I khian lu ẹre o, ọ hẹn ghe te I khian lu ẹre. Ọ ma na ghi vbiẹ owa. Wẹ a tọ vbe uwẹ. Ẹ na e Thursday. I na wẹ igho na, I ya ya ẹre ro mwẹ vbe na vbe de Thursday. I wa vbe tama ẹn wẹ ne I la o, iran rhie mẹ vbe akhuẹ. I ya khuẹ wa, ẹ na wa khọ ẹre na. I ya khuẹ ma sẹ ẹvbo ne ọ ye. Erha vbe miẹn ra? Ide ne I ya hu gha ghẹ. Ah, ah. Vbene a gu emwi na re? Okpia, ẹ okhuo. Te okhuo vbe nọ ni, a vbe gbe ọ vbe to oghe. Okpia vbe to oghe aba vbe igho. U ma khuan yọ mwẹ ẹkpo. I wa gheghe na wa rhie igho nuẹn rhunmwuda ekhi tuan ni mwẹ. Vbọkhin, vbọkhin, vbọkhin. Ọ wu yọ wa. Vbọ na wu yu gha, ọkpa wu yu gha, te a gha ghọghọ. Heo, epa yan yọ rre ugha, ọrẹ mwẹ. Ebẹdẹ ọkpa kẹkan I wa kẹ vbe ugha ghe a yan yọ ọrẹ mwẹ, 35,000 wa gbe. Hey, tama emọ ni na wẹ igho na i ghẹ ki mwẹ nọ, emọ na i ghẹ ki mwẹ nọ, na ye bu lẹ yan yọ vbe a ru ẹre. Vbe a khian egbe mwẹ hẹ na, vbe a khian hẹ na, vbe a na miẹn igho. Ha? Vbe imẹ a na miẹn igho ne imẹ ya ha si ighe school fees ne ọmọ na, ne ọ ya ru enrollment. Ha? Ọ ma talẹ mwẹ ẹdẹrọ. Ya e kita e. Ne ọ kevbe mwẹ ne ovbi a dee, I ma ghe te ọ ma rri evbare, ọ tiẹ. Okay, mama, uwa ta ẹse. Uwa wa ya mu khian. Ekita na, oliya wa mu ẹre, oliya. A wa mu khian. Iziegbe a wa mu gie vbe oliya. Iziegbe ọkpa hian wa, ọ wa hian wa ẹtin wa gu mwẹ de ekita na nọ na vbe igho nọ rhirhi a khin. Hey, ọ na sẹ 35,000. Ọ sẹ o, ọ ma sẹ, igho nọ rhirhi a khin, a vbe rhie ọnii mwẹ obọ. Oliya, ẹ wa rrie oliya, wẹ wa gbọ na, wa gbọ ba. Oliya u rrie na. Ọ khian la okpia na egbe. Osanobua. Iyo ni rhie ma wẹ mẹ gie ro, ẹnẹ Thursday, uwẹ de Thursday, ẹnẹ Thursday. Ẹ na bu ma wọ vbe. I ma na miẹn vbe na, ọ te sẹ de Monday, ekeke ni rhie a ye, mẹ a miẹn gualọ rrie ladian. Wa yọ ni sẹ, wa ẹro, ma ọ, sokpan a si, ọ khian si okpia na digẹn, ivbabọ khian la egbe, ne ọ wẹ ẹse na, ọ khian si, si gha gbe ye egbo. Ẹ o, iye. Dọmọ. My brother Peter, wẹ sẹ o. Wẹ ghẹ I ma miẹn obọ ya gu wẹ guan nodẹ, I na wẹ ne u ka wa hẹ ẹgbẹ nẹ. Ẹmwata nọ. Owa na mọ yan. Ẹghẹ na ye kherhe, erha mwẹ na wo sia mẹ. Mọ i wa gba owẹ wẹ hia. But wa ya o. Wa mẹ te nẹ ẹse. Ah, ọnii iwinna mwẹ. I wẹ ne I tama ruẹ wẹ owa na ne u rre na. Ẹkẹẹkẹ o. A ghe otọ rrie owẹ yi. I mwẹ tenant vbe owa na. Okay. Tenant ni rrọọ, ikhuo ni rrọọ, owa ọdọ hia ye. Okay. Ẹhẹn, ma na do miẹn akẹngbe vbe iyan. Na do miẹn wẹ, erha gha khuẹ, ọ na do gha yan ọghe mwẹ vbe isi akhuẹ, ọ do si ẹmwẹ. Agbọn ni nian. Peter, mẹ rẹn wẹ te ima vbe dan egbe na. Wẹ dẹdẹ worry. Uyi ne uwẹ yi vbe owa na, ẹmwẹ khian lele. Mẹ lade ne ọ wẹ egbe vberriọ nian. Ọ wa ma vberriọ, I wẹ ne I tama ruẹn, ne a do miẹn wẹ ọ do gha sunu, a do miẹn wẹ, erriọ ghi nọ. Ẹ sunu, mẹ sẹtin chase okhuo vbe odẹ. Iran wa respect mwẹ vbe owa na. Iran respect mwẹ, ọ do sunu vberriọ, a ya mwẹ zakọn hiehie. Peter, wẹ gha vbe miẹn wẹ mẹ rhie obọ gberra emwi ne uwẹ ta vbe ẹdẹ ọkpa, wẹ khama imẹ ne imẹ kpa. Ọ ma, afianma rre evba. Vbene ọ i ye na nian, iran i rre evba zẹkpẹ, ya introduce iran ma ruẹn. Tama iran wẹ ọse mwẹ ẹ u khin. Wẹ sẹ. Respect ne iran rhie mẹ, ne iran vbe a rhie nuẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Kọyọ. Peter kua, ọmọ khin. Ẹ nọ. Ọmọ khin. Yeah, no. Come, my brother. Ọghe evba nọ rrọọ, ẹ dẹdẹ worry. Wẹ sẹ. Evba problem. Ẹ hia ma. Ẹ hia ma. I wẹ ghe u ma rẹn rria na vberriọ, ne I rhie ruẹ khian kherhe na, na ya wọn pami vbe uwẹ vbe odọ. Pami? Vbe owiẹ na? Gia sẹ ọghe pami ne ọ rrọọ a, o ta ye mẹ ya wọn pami. Eni wa rhie ruẹ khian kherhe. Ọnii wa nọ. A wọn pami. Yeah, no. Okay, yeah. Yeah. Wa pam. Ẹdẹgbe. Wẹ ma gie mwẹ message. Wẹ wẹ ne iran rhie iye Festus. Ọmwa do khama mẹ wẹ iye Festus ni, ọ do iye Stella. Wẹ ma khama mẹ wẹ iye Stella nọ. Eva iye Festus, eh? Okhuo ọkpa ọsẹ ọre khama mẹ wẹ, ẹ wa vbe Festus vberriọ, ọ wẹ iye Stella kha, mẹ i sẹ evba nọ, ọ wẹ iye Stella nọ. Stella ni ne imẹ kha ni, Stella. My friend, my friend mwẹ nọ. Stella ọ mwẹ mẹ wo, iye Stella mwẹ mẹ wo. Mẹ na. U miẹn igho mwẹ rhie, ma rhie ya. Iye Stella o, ke Stella o, ọkpa eva khian. Ẹ o. Mẹ vbe ya lele iye Stella khọ ba vbe igho Stella do a, ẹ te Stella i gu yọ. Wa yọ ni khana nia. Egbe Osa ni ẹ gia si. Ọ gia, wẹ ko iwu na guan kẹna, 15,000 a guan kẹna. I wa si ya ne u tu friend Stella. Egbe rọ gia wa. Ẹdẹgbe. Du mẹ ti yo gun ẹgie wa vbe ya si Osa. Ẹ o, ẹ sunu, a vbe gbe orhuọn wa. Ẹ, but you know, ọ di gba na 50,000, I wa ya nẹ without friend Stella. I wa ya nẹ ya. Enu wẹ a ru. Ne ọmọmọ ku, ọ mu ẹgbe otọ. U ma, ọmwa ne ọmọmọ ku ye ku rre ni, ne ọ vbe mu ẹgbe otọ. Ẹ, wẹ na de mu. Wẹ cancel igho ni. For what? Vbe ya cancel, vbe ya mi igho vbe? Ya winna yọ. Ole fi da, so that, 50,000, wa rhie igho mẹ, wa gha rhie igho mẹ, wa gha rhie 20, mo rhie 15 wẹ vbọ. Ẹ, ẹgun ẹdun ni, bẹki ni ẹgun ẹdun atọ la, ya mẹ igho rre gun, ẹgun ẹdun ṣẹ wẹ ni uwẹ la kọ. Dẹ epa ẹdẹgbe, ne a rhie epa ya na, u ma i like ẹre. Iwẹ iran winna yọ, ya yọ 20,000, iwinna 20,000, u rhie 5,000 mẹ, gbe rhie 15 wẹ. Do u ku vberriọ. Ọ ka mẹ, a wa wu Stella, ọ ma ka mẹ, iye wẹ mẹ igho, ọ ma ka mẹ ka Stella. Ẹdẹgbe a take risk. Huh? A risk you will take now. Okay, okay, okay. Ọ ghi ye, ọ ghi mẹ, ye Stella. Ghe, wẹ mu aro. Ẹo. Vbene u na wẹ ebe ni, ẹgbẹ na cancel. Ya sọlẹ ya giẹgiẹ nẹ. Kene 1 million ke ya giagie ya lele otọ giẹgiẹ, wa cancel vbe ẹghẹ ni. Ewẹ ne u cancel ebe, ọ wẹ ya winna yọ. Gualọ eke ne iran gbe iye Stella yi vba. Gun rre vbe wa kue suru abọ. Ovbi eke na gbe mama Stella yi vba. Ọrẹ ma, ye Stella. Ye Festus nọ. Ugun, wẹ, okay, ọ ghi ye Stella. Wẹ nọ rre, wẹ feko, wẹ kpe yota, mẹ kpe yota, wẹ mẹ nọ rre vba na. Nọ rre vba, ma na, wẹ ya tie. Na ka so wẹ ye ke cancel nẹ. Mama Festus cancel. Ọni mẹ vbọ. Aguẹ ẹvbo egbe la vba asosa. A ta ẹre, a ta ẹre, a mu lọ gbẹrẹ. Ẹ mu egbe yẹn vbe arigho mwẹ mẹ. Ẹna, iwẹ a winna urigho wẹ vbọ. Ya wi vbe ọ wa gbe mwẹ ba ya. Ẹ don't tell me that o, like, ya mẹ ya do na o. Agua kẹnẹ. Ẹ do ra kí wa. Uwa nu mẹ ta wi mẹ a. Ẹ la gha. Ye girlfriend mẹ wa, wo ya so sa. A wẹ. Peter, wẹ ru? Ya, mi na eke. La, la rre nẹ. La ima na nẹ ẹdẹrriọ. Ima nọ. I ma miẹn vbe odẹ ne uwẹ, ọ rhie igho ladian ne emwa. Oh, pa ẹdẹgbe. La vbọ ye. Tabi ẹmwẹ. Ẹo. Ẹmwẹ. Wa gie unu gie owa ima mwẹ. Ne I gie owa ima wẹ? Gie owa ima mwẹ. Wa ya ru. Wẹ ma wọ rhie igho ladian ne uwa. Mẹ ho ni, ya mọmọ igho. Wa ya mọmọ igho obọ pa ẹdẹgbe. Pa ẹdẹgbe ni, a ya ẹza kọn hiehie. Ugbẹn pa ẹdẹgbe khian, wa ya mọmọ igho vbe obọ ẹre. Okuo ẹre a gha dee, okuo ni sẹ gia khẹ nọ. Ọkọ mwẹ, dẹdẹ ne uwẹ kevbe borrow igho yi. Unu wẹ na nẹ mẹ ọta ni, Peter. Inu gba mẹ sia wẹ borrow igho, I ma sa. Wẹ wa orhiọn wẹ ghe. Dọmwa ni mẹ sia wẹ borrow igho, I ma rhie nẹ werriegbe. Ọ wẹ mẹ ta yi, rhunmwuda irẹn vbene pa ẹdẹgbe ye, kemwikemwi ọ ya si igho ghẹ werriegbe. Ẹmwẹ wẹ, a ma miẹn egbe fo nẹ. A miẹn egbe fo nẹ rhunmwuda do a tota kuẹ nian. Ah, don't talk like that. Do a tell me, tell me, tell me. Ẹ mọ rhie wẹ la wa. No, me carry you enter house. Ọ na gu mwẹ guan nian. Abeg, ẹ ta vberriọ, mẹ ne ọ ta yọ uwẹ, de nọ, ẹ mọ rhie wẹ la wa. Ah. Peter, mẹ wẹ kha wẹ ne talk like that. Don't talk like that. Rhunmwuda stay quiet. De nọ sẹ ke mẹ, ẹ te mẹ miẹn uwẹ vbe odẹ na rhie wẹ la wa. Emwi dan mẹ vbe rua. Ọ ghẹ ba ẹdẹgbe ni kha, wa khian borrow igho vbe obọ, ya gie owa ima ruẹn o. Sokpan ẹ gie mu okuo a die emwa wẹ. Owa ima mwẹ. Owa ima mwẹ. Ẹmwẹ ọkpa ne uwẹ a ta, wẹ wa khian levba emwi na nian, wa ru ne u mu ẹzọ rre enu ẹmwẹ mẹ ke na vbọ. Emwi ọkpa rrọọ ne uwẹ a ru na nian. Mẹ ka levba ẹfian ne uwẹ a. Ne ọ khian sọnnọ mwẹ. Ọ ma, ya gie owa ima ruẹn. Gie ima mwẹ, my friend. Ya gie ima ruẹn. Ọ na mu, ọ na, wa gie mu okuo bu mwẹ a die emwa, irẹn vbe nọ ye. Ọmọ okore wẹ ma bude. No, imẹ tama uwẹ na, because I no fit for trouble. Ha. Peter, ẹ tute ma, te wa ma, but italẹ vbe wẹ ne u ta, ne u ta nọ, ọnii ọkpa ghi ma. Wa ru owa ma, my friend. Ya gie ma wẹ na ide, ya dey come. Epa dọmọ o. Ee. Dọmọ sa. Ọtiọnmwa. Dọmọ sa. Wẹ gbẹrẹ o. Ee. Egbe ra ẹ? Ah, egbe wa ra. I gha yi wẹ okua, o de mama. Wẹ do miẹn. Mẹ wa do miẹn. Wẹ do miẹn. A ka miẹn egbe de ya. Oye, ma vbe Peter na de vbe odẹ. Ma na de. Vbe odẹ. Mẹ kpe vbe odẹ nọ ya. Ẹhẹn, ighe wẹ vbiri, vbiri, vbiri. True Peter. Yes. Yes, yere, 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 yere. Irẹn wa tẹ mwẹ wẹ ne ọ ma ma mwẹ. Peter wa gu mwẹ guan. In fact, owa ẹre mẹ vbe ye vbe ẹghẹ na. Wa wẹ si aro na. Wa mẹ vbe Peter mẹ wa vbe ye vbe ẹghẹ na. Wa kakabọ gu mwẹ guan, emwi ne ọ kan ruẹn ne ọ ma. Okay. So, ọ ya mwẹ a deba. La wo gualọ iyobọ kherhe vbe obọ wẹ. Iyobọ. Iyobọ kherhe vbe obọ wẹ. Ọ wa ru iyobọ? A ru igho na mọmọ, 5000. Okay. But mẹ ma wẹ nian. Ah, wa tie Peter do wo ghe ta, wa mẹ yi na. Peter knows me very well. Peter, wa gi wẹ, wa ma wo do miẹn mwẹ. Wa ta, u ma to, a ma ka mẹ gbe dẹ. Peter, ọ wẹ gu wẹ guan about me. Ẹ ma ta ni ghe sha. Ure se. Vbene imẹ ye, I be money lender. I wa ye igho ne emwa, sokpan iye mẹ gbe yo ẹre. I gha kha nẹ wẹ I gha rhie igho ne uwa mọmọ. Ọ wẹ ne imẹ sua asan ne imẹ. Werriegbe, iye mẹ gbe yo ya tua wa. Wẹ vbe ma ye wegbe sẹ ne imẹ rhie igho ne uwa mọmọ, a diẹn ọ wẹ ya tama werriegbe. Ọmwa ni vbe biẹ ye. Ogun gbọ ọmwa nia. For where? So, ọ nọ tẹmwẹ. Vbene wẹ vbe ye, wẹ vbe ghe ne ọ wa ni, wẹ mẹ ya rhie igho ne uwa mọmọ ne u rhie mẹ werriegbe. Ẹ o. Ẹ o, ẹ o, da vbene imẹ ye. Uwu Peter wẹ wẹ ye na nia. Ẹ ba wa ye. Uwa wẹ wa ye. A ti Peter mẹ vbe nọ rẹn. Inu wẹ gualọ nẹ? 5000. 5000. Then a so 500 naira every month. 500 naira. Uki. Ọni ma lọghọ gbe. Can you fit? Ya sẹtin, uki a vbe gba vbe rhie igho wẹ guẹ. Wẹ mẹ wo a ti a so every month, every mẹ rre evba ya. Mẹ rre evba. Wẹ Peter wẹ ọ ya mwẹ wẹ. Kọ mẹ ma bọ wẹ so wa nia. Wẹ wa tie Peter kherhe. Ẹ ma. Ya tie Peter. Peter rẹn ghi mẹ rre evba na. Avbe wẹ rre evba na. Yes, yes. Ama. Inu wẹ gualọ ba? 5000, sir. 5000 naira. Ama. Inu wa tie wẹ? Ayan yọ eni mwẹ. Ayan yọ. Ayan yọ. Ọ wa tie. Peter wọ ghi ma wẹ. From Peter. Okay, uwẹ wa gbe ne Peter ye shorty. Ẹhẹn, imẹ ke ya wẹ, yes, imẹ ke ya wẹ so wa ya kha. I don't know. Ẹ ma, de ya rhie igho guẹ. Okay. Ni ka ta ba, a gbe mẹ ye se. Igho mwẹ ta wa ha e. Ẹ vbe gbe yo ya tọ, ẹ vbe wa ni a wẹ gbe so, be da be okuta. Igho mwẹ te, ọ wa gba. A te uwẹ mẹ mi nẹ. Wẹ na ma. Iye wi gha sẹtin ru ẹre nọ kẹkẹ. Ama. Ọ ya mẹ dee. Ya kpẹ kherhe o. Ama. Ko ya levba tie Peter, mẹ ke ya confirm obọ ẹghẹ. Ẹ ti ma ya wẹ ye ozokpa kherhe mẹ tie Peter abi. Peter rẹ wi mẹ rre wa. Ẹ tie kherhe so wa, u se gbe kherhe mọ. Ya kpẹ kherhe. Ẹ de. Ya kpẹ kherhe o. Afianma. Ovbi Iyafa, u wa khian. Wa khian ẹre. Emwi hia fẹfẹfẹ na ru wẹ na ya gualọ ekere okpia na je. Rhọkpa rhọkpa ne ọ gba ẹre rrọọ. Epa yan yọ. Ọni gbe ẹro nẹ vbe ne ọ rhirhi a ye. Ọ vbe yẹn wa. Emwi hia fẹfẹfẹ na ru ne ima ya gualọ okpia na, ma ma miẹn. A ru sẹ ekita ne ọ ma rẹn ne egbe ne ọ rhie ye owa nọ, ne ugbẹnso ekita ni 1 week ẹ rhie evbare. Ẹ na vbe ya rhie khian na khian ni zin egbe vbe Oleya market. A khian ekita ma si igho. Vbene u ta ẹre na. A wẹ ọ ka kpoto ọ ma sẹ ne ọ ma na si igho. Ao, I ghi ma wa gbe vberriọ. Gbe o. Ah, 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 ah. Ayan yọ, ayan yọ, u la agbọn na ban. Ọ vbe yẹn wa. Ayan yọ, tọ khian gbe oyan o. Iye mwẹ. I? Ghẹ, I na miẹn okpia ni, emwi ne iran wẹ ẹre. Eh? Chemist woman, ẹ zẹdẹ gbe okhuo. U ma understand? Ẹ zẹdẹ dey bother, because okpia na na wa kha na nian. Da agbọn nọ o, da emwi nọ o. Ma rhọkpa ma rẹn. Wẹ a kha wẹ emwi ne u khian ru ẹre. Ọmọ ne ọ ghi sẹtin din, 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 ọ na do miẹn uwẹ igho. Then ima na dekun egbe vbe odẹ, mẹ vbe rẹn wẹ ọ vbe sẹ eke ne uwẹ dia. Ọ gha miẹn imẹ ẹre, ọ miẹn enebọ mwẹ ẹghẹ Iyosa Uwe. Ogbo ne ima wa je vbe atọ miẹn iran ya igho, ma ma vbe rẹn ẹghẹ ọ ya sẹ edian. Ọmwa ne uwẹ kha na nian, Eke ne ima gualọ a rhie mama rẹn, a ma rẹn gbọ ẹre, a ma ovbi erha, a ma ovbi iye, ẹ mu okhuo rrie owa, de ekiaghẹ, de ọ ya biẹ ọmọ nẹ nian, ọmwa rhọkpa i rrọọ nọ rẹn, vbe a khian gualọ egbe ọmwa vberriọ la? 27,500 naira. 27,500 naira. I na ya dẹlẹ emwi ye store na, ọ vuọn. 27,500 naira. Okpia ni a ladian. Ọ ladian. Iya. Sẹtin tu lasẹn ni a ya ru. Ha. Ẹgbẹ wo mẹ rhie Lucozade boost mẹ ghẹ orhiọn ni mwẹ. Ọ ma ko. Wẹ ru mẹ ẹmwẹ ọkpa. Wo mẹ sẹ ba wẹ ne ọ ma ko. Ọ ma ko. Ọ ma rhie rre ni manage. Wa rhie igho mẹ. Wa rhie igho mẹ. Mẹ ka vbe uwọ sada. Amẹ mẹ do wẹ di igho yi nian, I tama wẹ, wa rhie igho mẹ, rhunmwuda mẹ ghi khian khuẹn. Nene ọmwa ne ọ do mu wẹ suka, ne ọ miẹn wẹ 27,500, u ma miẹn emwi fian gbe ua. A ma biẹ emwi. Emọ sọrọ, miẹn. Ọ ma free na, khin, la rhie mẹ. La rhie mẹ jare, ina go 27,500 naira rọ wọn ru wa, wa, wa. Ọna hẹ zẹ wẹ ne My sister, rhie mẹ. Ọ ma gba. Rhie mẹ. La, ọ ma wu iyobọ nu. Give me this thing, abeg. Ee. Koyo, koyo. Ọsiọma. Uwẹ wa rre Zoom office. Ọna ma. Koyo. Emọ wo wa? Egbe ra. Mister Yayo. Awegbe kere. Wẹ evba ta kpokpan yi. Ọ ma gi yo awe. Ẹ ma ta ye khin. Koyo. Igho ni do miẹn wẹ ẹdẹrriọ. Ighe ọ wa vbe la mwẹ obọ. Ẹna wẹ, I khian khẹ ne ukigba. Ẹhẹ. Ẹna wẹ ne I wa, ẹ wa ta, ẹ wa na ma. Ẹ rhie rre. You are a good customer ni. Ọmwa okhin, you are a good customer ni. Erriọ wa ya gbe zẹ, de emwi asọn, u ki ma gba nẹ ne ọ gba gbẹrẹ ne mẹ do asọn yin o. Ẹ ka ghi ya sa. Ẹ kpakpa de rẹ zẹ sisi nẹ, ọ ye ha ẹmẹ. Ọmwa okhin, egbe uwẹ na do, mẹ na wẹ as a customer. Agbọn lọ ghi mẹ, agbọn lọ uwẹ tu. U do miẹn ọre, do pay with become a problem. A yun ere ọgba vbe ra. Ọna ma wẹ sẹ. Ẹ, di kaka ne tẹmwẹ. Ọna na ka ne ọgba gha vbọ. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Eba gba. Ọna ma, mi wẹ. 500 ọrọ, unu. Ọgba uwẹ, ọna ma. Ri ami customer tẹ, mi ami bo wẹ tẹmwẹ. Iniẹn o, avbe iran si iniẹn o ye. Uwẹ si. Uwẹ si mọ, uwẹ si. Mister Ayanyo, iwa ma kẹ good. Wa sẹ ti wẹ de rẹ. Ayanyo. Ayanyo, Ayanyo, ina bo Peter kẹ, okay. Ayanyo paid. Okay. You know, u free nẹ. Wẹ si. Yeah, wa. Ọma. Wẹ si o. Lawẹ ya do. Abi mẹ rre ba yeye. Yes, sir. Lawẹ ya do wa. Yes, papa. You are a good customer. Ọma, u ghi miẹn ye ọma. Akhuẹ ọrre vbe akhuẹ ni ka werriegbe nẹ, erriọ nẹ werriegbe nẹ. Ọ do mọ mẹ 100,000. I will give it to it. Na so iwa rre mọ, iwa rre si usa, si usa. Ini vbe do, kpọkpọkọ. No, uwa, ma uwa. Uwa, baba o, baba, wẹ sẹ, wa wi. Ẹ o, ka ya yo wa nẹ tẹ, o yi ẹ ma. A rre ke, wa rre yi zẹ. Ẹ o. Ẹhẹn. Agbọndinmwi. Agbọndinmwi. Unu gba tie ruẹ na, igba tie ruẹ na. Ewe ma gbe gun mwẹ, tu wa sa mẹ a. Eva bọ da wẹ gbe a. U tu wa sa mẹ a. Wa ghe vbe, u ma mẹ, isu ma mẹ. For how long? Is that too much na? Mami, Agbọndinmwi. Sorry, sir. Yeah, okay. Ẹ worry. Why? Wẹ ya mu kọ rre ma. O lẹ ti ya mu kọ, lẹ ti ya mu kọ, ya mu lẹ ti kọ ni, go na wa rre mẹ werriegbe. Wẹ worry, mẹ face you, mẹ worry, wẹ so. If I face you, you worry, wa mẹ werriegbe. Ẹ worry. You can't say where I am. Ẹ worry, ẹ worry. Kọ tẹ mẹ. Wẹ gẹ mẹ gẹ mẹ tẹ mẹ. Iwa, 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 asa werriegbe became a problem. Mẹ ni mẹ so na wẹ gbe vberriọ. At all. Ọmwa ne ọ rhie igho nuẹn mọ. Uki a vbe gba vbe na vbe ta. Why? And I pay. They didn't pay me. Huh? Sorry, sir. Yo, dear. Ẹkẹ ne ẹghẹ ya rhie igho ni nian. Ya, dear. I will have to pay with that one. Awa ba. Too much now. Ma, you na su ma me. Dọmọ. Yo, dear. Epa la o. 30,000. 30,000 naira. Very good man, very nice man. Wẹ fuck up nian. Ọ ma si wa khin zẹ. Ọ ma si wẹ khin. Ya rhie nuẹn, because trust wẹ nian. Ah, ọ ma si khin. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ya rhie nuẹn. Ya rhie nuẹn. Kọ. Mr. Anyayo vbe nọ. Anyayo Peter. Awo, awo, awo. Peter nọ rọ yọ. Peter ni ra mwẹ. Ọghe ne na wo evba ni ye ẹdẹrriọ ọghe oka. Yes, yes. A na gbe Peter kẹ. Okay, okay, okay. Vbene ẹghẹ na ye Anyayo wa ni. Anyayo, Anyayo. Anyayo, 30,000. Ama, dia kẹ mwẹ, de a rre wẹ uwa. Ẹ ma sẹ wa ye uwa mu wa. Ẹ ma. Even when mo do pay with problem. Adẹghẹ ne iran na nẹ ẹvbo ni. Iran na giẹ. Iran na rẹrẹrẹrẹ. But ọ sẹ ẹghẹ nọ, kẹ do ya sa, ọ do viẹ wẹ tẹlẹ akpa. Ẹ ma. It's bad. Ọ ma rhie emwi nuẹn, u vbe rhie gie vbe nuẹn. Deghẹ ọ ma ku emwi miẹn, u vbe a do vbe do khama wẹ, baba la wo. No. They will not came to me. They will not came to me. Kẹ do gba. My brother. Iya gbole, iya mu ya ghe mẹtẹ mwẹ. Wa rhie unu wa mọmọ. 2 months, ni a sa mẹ. Anyway, sa mẹ, mẹ fi sẹ, to bi mẹ, wi mẹ gbe yo nia. I mẹ gbe yo ye, mẹ a mu lẹ, u lẹ ti kọ, baba yo, mẹ lẹ ti sẹ, baba ru mẹ wo gbe nẹ. Wẹ ka te mẹ. Mẹ bu na. Ha. O, mẹ, mẹ gbe yo nia. Ẹ wa. Ọgba, ọgba, ọgba. Igho na, wa ya wọ mẹ. Igho na wẹ ni o. Igho ya kẹ a mẹ ku mẹ ye ba ti o. Wa tọ. Yo. Wẹ a do ba. Imagine. Ẹ wa do igho na ni. Baba, uki gba, ọ vbe do asa. Ọ wa rhie, wa le gun, wa ye a ti ni, wa ye a ta lọ. Ta baba na ba, a mu dan ni gba bẹ. I be your fellow people. Your sycophant. Why you with me? Epa. Hey, Peter. Very down. Kuyo, me do me achi we ma. Tabe ẹmwẹ. Ẹ wo, wa, iro ni ku ẹ bua, Peter. Ẹ mi rhọkpa. E tenant mwẹ vbe offend wẹ. Ẹ wo. Oghi ne ẹmwata, Peter. Wẹ sẹ kakabọ. U ya mẹ nẹ, vbene okpia hia nọ wan, u wa hia. Ẹghẹ ne I ya stake wẹ, evbare emwi hia fẹfẹfẹ, u ya mẹ. U wa hia mẹ kakabọ zẹ vbe okpia. U ye mwẹ ye owa, kevbe ẹre ne u gha rhie mẹ. But I sẹtin ru emwi ọkpa vbe iyeke ruẹ vbene ima na tama ruẹn. So na ọ khẹke ne I ta ẹmwẹ na ladian ma ruẹn rhunmwuda wa do rẹn ọvbe okiekie khian ma. So I gha kpa vbe akhuẹ. Akhuẹ? Iyayi tenant mwẹ rhọkpa ma, iran ma offend wẹ? Ẹ o, ọ rhọkpa ma offend mwẹ. Wẹ vbe hia nẹ, vbene imẹ daghe kpa sẹ na nian, a do miẹn wẹ, imẹ ye stake ọmwa, I sẹtin vbe a gba ọghe egbe mwẹ, mẹ ọkpa vbe mwẹ. So, igho ni vbe sikẹ odaro ni vbe ya mu ikọsẹ obọ mwẹ gbọ. Ẹn. Mẹ ma te complain wẹ egbe wẹ mẹ nẹ wẹ. Ẹ o, ẹdẹdẹ ọnii ne I wa ta ẹmwata ma wẹ, Peter. Wẹ okpia na ghẹ ẹdẹgbe. Ẹn. Ne I ya mọmọ igho. Ẹ, ọ tama mwẹ last week borrow 30,000 vbe obọ ẹre. Edi ẹmwata ne ọ wa rre emwi ya wa ẹre, I gha mọmọ ọmwa igho, I rhie nẹ werriegbe. Ẹn. I rhie nẹ werriegbe. Emwi ne ọ wa lele mwẹ wa ke otọ wa rre, ẹ i wa nọ. So, ima ho ne ọ do gha khọn, na do gha wo, wo, wa wẹ emwa na. Sẹ na wa ho ne I wa kpa. Ẹn. Ugbẹn a i lẹ ẹse a, ma ho ne u wa sa nẹ. E te a la ima ne ọ do gha trouble wẹ emwa. So, ọ rre ighẹ ọ ma miẹn mwẹ, ọ rẹn wẹ. Ẹn. Ọ ma, afianma i rrọọ. Sokpan, ọ wa khian lẹgẹ miẹn wẹ. Awa. Irẹn vbe nọ ye. Amọmọ ma khin. Ọ ma. Ọni dẹdẹ sunu atọ. A khuo okhuo akpa. A khuo akpa. Okay. Ẹ ma kpa yeye. I de rhie akula na na mẹ a rhie evbare. Okay. Ọ ma wẹ sẹ. Iro. Ee, ọmọ tie re. Ọmọ tie re. Aro wa o. Aro. Mẹ nọ dọmọ. Mẹ nọ Peter. Ee, Peter Akwa. Wa tọ kpẹ o, dọmọ. Akwa Digbo. Ayẹ do. Wẹ vbe tina. Dọmọ sa. Ee, ko yọ. Ihọn o. Ee, wẹ wa rhie mẹ vbe na, ya yo khian ma. Ee, okhian ma. Ẹ ti dobọ ro igho. Ẹ, wẹ mẹ. Wẹ ne wa do, wa do, wa ere. Ọni mẹ. Ma miẹn otọ ne ọ ye do. Ni a nọ gbogbo ọmọ ye do. Ọni mẹ. Vbe tenant kpọkpa. Eh? Vbe tenant kpọkpa. Ni a sa mẹ. Tenant a kho ne bọ ni, a ma ro re, wẹ do ma do bọ ro bọ. Eh? You come borrow money. Iye dọmọ. Yo, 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 ma. Yo, yo, yo. Ọ wa yẹsẹ. Okay. Wẹ ni information so gue. Information. Ye, ye nọ ma nọ. Wẹ nọ rre owa mẹ ghẹ Ayanyayọ. Ayanyayọ. Ni rre owa. Bọ, egbe ma na ya. Egbe na. Bọ, sa bọ. Ọ wẹ iran lẹ. Ah? Ayanyayọ wẹ iran lẹ fua. Wo lẹ rrie? Aya, mẹ. Wẹ, wẹ, ọ, sa ma rrie mẹ. Iran te mẹ owiẹ na. Ya rán ẹre ne ma wẹ gba ẹre. Ọ wẹ, ọ na kpọnmwẹ mẹ wẹ I ru ẹse. Ne I ya ha obọ iyẹn ye okpa. Wẹ, vbene ọ ye na nian, iran kpa. Ah, ẹ na wẹ, igho nọ mẹ wẹ ẹre, ọ sẹ a tama mẹ wẹ irẹn borrow 30,000 vbe obọ wẹ. Ẹ ghi vbọ? Ne I ya mẹ, okpia na, ne I ya, Akwa, I ma yayi. I ma yayi. I ma yayi wẹ, wẹ iran kpa vbe. Because I ma, yeah, that one of my best customers so far. Ni mẹ miẹn. Ọni Ayanyayọ. Ọ ma gbe. Ọ ya ru mẹ mọ sa mẹ nẹ. Ẹ wo. Ee, irẹn tama mẹ owiẹ na wẹ iran kpa. Ẹ mu ẹre ni rria. Irẹn mu ẹre ni rria. Ọ ma tama ruẹn ni. Ẹ, de Peter. Ẹ ma tama gele ta na. Ija, ẹ, baba na yẹn ti mẹ ba. Baba, baba, wa ti wẹ. Ija, ẹ, ọ ru, ọ ya mẹ rhulẹ a de. Wẹ, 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 wẹ. Ọ tama mẹ wẹ, wẹ, 30,000. Ọ wẹ iran lẹ. Iya. Nọ i wa ogiẹtẹ ne ọ rrọọ na. Ọ ma mu miẹn igho yẹn, a sa werriegbe. Yọ khae. Ọ wẹ ọse ne iran na lẹ, iran mu ugbo irẹn sikẹ odaro. Ẹre na wọ ma. Okay. I na rhulẹ do tama ruẹn. Ma, ma, ma. Ẹhẹn. Wẹ wa rẹn wa ma sẹ. Ọ ma, wẹ rẹ, wẹ khian ha e. Wọ, mo ghe wẹ, wẹ a do da yi. Wẹ mi a da yọ, yọ mẹ te da yi. Wa kẹrẹ sẹ mama. Te wa ma ta nẹ wọ rẹ hin ya o. Ẹ gie lẹ, baba. Mẹ. Ọ gha lẹ wẹ mẹ a da yi, yọ ju na họn ẹ. So, ọ, baba, baba rre ti wa nọ. Wa baba rre ti ẹ, baba kẹ ọ rre ya. Ọ khian ya nẹ lẹ ya nẹ, ọ khian ya lẹ ya yọ. Wẹ gie, ẹ gie wu, wu, wu fọn wẹ nẹ. Ao, ne irẹn lẹ imọ ru mẹ. Owiẹ na, owiẹ na wẹ wẹ iran kpa wa. Owiẹ, owiẹ, okay, wẹ, okay. Wẹ yẹn kpa. Ma, ma, wẹ zẹ gie a do sigho wẹ. Ma, ma, ẹ wọ, ẹ wọ, ya. Wẹ ne do tama. Ma, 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 ma. Wẹ si, wẹ si o. Ah. Baba. Ya, Ẹdẹgbe. Really? Ye u tie mwẹ. Tie mwẹ. Any problem? Listen, la problem wa rọ. Wa rọ, wa rọ. Ọsunu. La, baba, baba, okay, ma wa ri baba, baba, baba. Popo wa rọ, ya, ni, yo wa e. Igho, igho ne wa mu ni mu mu. Abẹ do khama wẹ ọ khian lẹ. Ah! Avbe ọ khian pack ye evba rre. Ogun gbe. Ani, ani, ni wa gbe. Wọ́n wà ẹ́. Wọ́n wà ẹ́. Mo dá o. Wọ́n wà ẹ́. Ẹ, yo, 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 yo. Táwọn. Wọ́n kẹ́ wá jẹ, wá jẹ, wá jẹ. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Gwale gwale. Susu gwale gwale. Ajagbe! Iwọlẹ! Iwọlẹ! You dey craze? Wetin I do you? Na the mad boy. Na you say make person come with him. Be one. Ya lẹ rhie. Igho, igho, igho. So, you repeat again, what I wear? Ni mo paria. Ẹ wẹ rhie, rhie, rhie. Ni mu rẹ vbe. Sẹ, sẹ, sẹ. Repeat again, ka wẹ, wa ke lele fua. Yo, e ma ta ke wa te lẹ rhie. Ha? Erha uwẹ ye, Ayanyọ. Ọ wa tie wẹ. Erha uwẹ ye, igho mwẹ wẹ. Where's my money? So you want to run away? You wan, you wan run, you wan run. Epa. Epa, wa si wa tore. Di gha gbe mo bi baru da bọrọ wẹ wo. Ẹbọ gbo ẹ de craze. Lura ghe nọ, gu mẹ sọ kpa nẹ vbe. Ẹfe, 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 di wo mẹ, how do I get my money? Look at my face. See, look at my eyeball. How do I get my money? Igho mwẹ wo yi. Ni sọ kpa nẹ vbe. Force nu a. Wẹ. Ọbẹghe, vbene ọ gu ẹbọ ẹ. Ọ sọ gie ọ ya wa wa gu ẹre. Mẹ nu wa di mẹ iba na, ẹ ti mẹ alẹ. Ẹ tu alẹ. Ẹ ti alẹ. Wa, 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 Ọ ti ye mwẹ gbe ma ra. Okay. Vbe khian ya miẹn, ivbi a dee. Ibi dọtọ, wa, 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 wa ti wia. Wa, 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 wa ti wia. Wa, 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 Wa khian gba wa ti wia. A no, o egbe wa gbọ. Wa lẹ fua, wa mu, wa mu wẹ lẹ. I better give you a lot of amount of money. Wa mu wẹ lẹ fua. Igho mwẹ mẹ. Ẹ ya rhie nuẹn ne esagiẹn ma na tu erhan. Ya wo do fi emwi o. Ya wo do gbuẹ. Epa ni wa ta ẹmwata ma wọn. Ẹgui. Igho ni I khian miẹn rhie nuẹn. Uwẹ. Urhie rre egbe. I khian miẹn rhie nuẹn, de tu rẹn wẹ ghẹ bọrọ mwẹ igho ni. Ẹ i vbe khin. Ne a ya biẹ mwẹ wa rhan vbe otọ, ya bọrọ mwẹ igho yi ya. Rhie wa ru mwẹ. Ọna wa, u ma ha na, ẹ i vbe rhie, I du rhie, 6 feet wa na, u ma, wa ha na zẹ. Wa ka wẹ de yi, ọna mẹ ya khian ọkpọ re. Rhunmwuda khin, rhunmwuda khin kherhe, okay. Ugbẹn a la si wẹ khin, wa ye wẹ ba ẹre. Iwinna lele, egbe vbe ọna mwẹ tin. Epa. A na ghe ghẹ nọ. Ọmwa mi igho rere. A wẹ yi ọkpa. Wẹ ne mi nọ mẹ, fi ẹkua kua. Ọmwa khọ mu ni ọkua. Ọmwa khọ mu ni ọkua. Susu guale guale. Guale guale. Susu guale guale. Ka usa bole ti vbe miẹn egbe nẹ. Guale. Susu guale guale. Ẹmẹrẹ ba. Guale guale. Susu guale guale. Ẹghẹ ne uwẹ na mu ẹkpa ni, I mu ẹ, na wẹ ni ya. The funniest thing ever. Ibe gu ma, ẹ gu. Ọ ma rhie igho rẹ. Ọ ma rhie igho rẹ, ẹ ma gbe ẹsẹ, ẹ ma gbe pe. Vbọ si ẹre rẹ ra? Ẹghẹ ne iran nọ rẹ epa rọ wẹ, rẹ ni gbe emwi yọ ẹ. Ẹ to wa wu, obọ vbe da kherhe, ẹ mi wo pe ya. I wa lose obe ma ni. Wa gu gbe emwi yọ ẹ. Ẹ o, si ẹ sẹ, obọ da ni kherhe, obọ da ni. Ma ke khe nẹ ni. Ẹ, mẹ rẹ ne ọ rhie ọmwẹ mẹ. Ẹ o. Irẹ nẹ, irẹ nẹ. Ẹ la, ọ ma mi wo pe. Ẹ o. Ọ ma mi wo pe. Iwinna ne imẹ winna rhọdẹ, ọ ma wẹ ne I ya shọsha. Uwẹ, a i sẹ evba ni muẹn, ọ ye mẹ muẹn. Then wẹ na wẹ ne imẹ muẹn, uwẹ ya miẹn igho rhie gu mwẹ. Ya gbe emwi yọ ẹ, emwi ne I muẹn rẹ ga, ọ la wa rhie igho rre. Ke ne ọ rhie ẹre yi. Ọ vbe te ne mwẹ wẹ ma. Ya mu wan, ẹ te wẹ ya sẹ osa. Ẹ mwẹ igho, lẹtin ẹ mwẹ igho, ẹ mwẹ igho. Ne uwẹ ya gele, wẹ ya gbe emwi yọ ẹ. Ọ rhie igho ladian. Ne I danmwẹ owẹ ghere. Ẹ wa danmwẹ agbọn. Ghẹ ghe nian. Lẹtin ba bọ ya rọ gbe ha. Wa gbe wa ye vbe obọ. Lẹtin wẹ. You wan kill me? Wetin happen? Wetin I do you now? Ọ give my money now. Iwe ma rhie igho rre. Ah, wẹ, I like ẹ o. Wa gbe wa ye vbe. Wa gbe wa. Ara da wẹ yi nọ. Da wẹ ya sa na. E business ni mẹ yọrọ dẹ. Ẹhẹn. Uwẹ ni muẹn, ẹhẹn, u ma wẹ ni nọ igho. Ẹhẹn. Igho mẹ. Ọ ma rhie igho rre. Ẹ dagbe rhie igho mẹ. Wẹ wa ti gbe mẹ, ọ na wẹ ya na. Igho nọ la wa ku. Mẹ, ẹ, wẹ ti. Ọ na hu mẹ nẹ. Ọ ma mẹ gbe wa. Mẹ la gbe wọn ye bọbọ la. U ma na rhie igho mẹ, I gbe ua. Ọ lẹ ti, ọ lẹ ke, igho mẹ. I ka mu osa. Uwẹ wa ti Uwẹ ni ya mu ọmwa imuẹn, u ma wẹ miẹn igho. Ẹhẹn. De miẹn igho nọ, nọ, I miẹn ọre. Wẹ vbe, I gbe emwi yọ ẹ, esagiẹn gbe kua rhulẹ la, wa rhie igho mẹ. Ọ lẹ ti, I like unu na, I like ẹ o. Uwẹ wa ti gbe mwẹ, ọ na wẹ mwẹ na. Igho mẹ. Igho ero tọ nia. Rhie rre vbe owa, wa rhie rre vbe ne ọ rre owa. Ẹ o, wa rhie ne ọ rre owa, ẹ, wẹ. Ọ ma, emwi a wa ruẹ ne wa la owa. But wẹ, ọ ma, ẹmi wẹ ladian, wa khẹke na nia. Wa ba ya na kpoto na nia. Ẹ o, emwi mẹ wẹ ne uwẹ le, wẹ lẹ nẹ. Ẹ, lẹ nẹ. Ọga nẹ. Ọga nọ. Usiẹ la wa. Hey, yọ sa gue. Sister, yọ sa gue. Sister, emwi na ọ mwẹ miẹn. Emwi ne ọ mwẹ na họn. Unu mu ọkpa na ti sa. Sister. Hi, Sague. Ma. Epa, a yan yọ. A yan yọ, a miẹn ne ọ gbe zanzan igan. Eke ne ọ na mọ mi igho. Ah, a yan yọ na mọ mi igho. Ighi mẹ rre nẹ. Di igho nọ rre. Igho mwẹ ne ọ wa mwẹ mwẹ, igho ọ wa rre nẹ. La wo wo do rhie emwi akhian ne ọ mẹ na mwẹ osa. U ma emwi ne I ta na. A wẹ, ọmọ na yan yọ ya mọ mi igho vbe obọ ẹre. Mhm. Ogie uwu nọ. Ke ne ọ yan yọ o, ọmwaikọmwa ne ọ rhirhi wa gberra a yan yọ na kha wẹ iyẹn zẹdẹ họn yeye, a rhie ẹba yan yọ. Evba ni wẹ rrie. Mẹ mwẹ igho ne iran zẹ ba ne ọ ka rre otọ o. I mwẹ igho ne iran zẹ ba ne ọ ka rre otọ. Vbe vbe khian ẹre? Ugbẹn vbe hẹn mwẹ, a bu ẹre ne ọ ha ma sa. Dọmọ, dọmọ ne ọ ha wọ sa yi. Ne uwẹ mwẹ vbe a bu ukpọn te uwẹ khian kue rhie ba irẹn re. Ọnii rhie ma wẹ te ivbi ima wa gbe vberriọ. A ma ghi vbe ọkpọkpọ ne Osanobua ya da agbọn yi vbene a lọghọ ẹsẹ na. I miẹn nurse ba vbe dee. I na khama nurse na, a miẹn yan yọ, sokpan ọkpa nọ wẹ wa zin egbe. Ọnii na wẹ irẹn zẹ egbe ufu mwẹ nẹ kẹrẹrẹ a dee o. De ne irẹn khian ghi ru. Ọ le dara gha wu igho ma gbe. Igho ne irẹn rhie na yan yọ, irẹn wa ka yọ nọ wẹ ọ gbe nẹ. Ọ le nurse zin egbe agbọn nẹ. A wa miẹn yan yọ. Ọ ye sẹlẹ kẹ vbe ọmọ na kpa mu uwu eyan. ọ ka wo osa. Iye mẹ. Okpia na wẹ ya dekun nia, vbene a wa guan kan na na, wẹ a ya ne emwa yan yọ vbe police station. A ku rinmwian uwẹ wẹ ne uwẹ rhie evbare na yan yọ. A wẹ okpia ni nian, irẹn ghi ku gualọ vbene iran wa yan yọ, rhunmwuda a yan yọ ma miẹn gha khian, ma miẹn gha dee, a ma miẹn emwi rhọkpa ne ọ ghi ya ne emwa yan yọ, rhunmwuda ẹghẹ na na da muẹn, ọ sẹ evba ni, anybody ne ọ rhirhi sẹ evba, ọ gha si igho na ya mu a yan yọ. Osanobua, ghi ma sẹ evba. Ẹ i mẹ mwẹ o. I mwẹ ọna mu egbe. Ẹ i mẹ mwẹ o. Ne I ya zẹ ba 35,000 ne ọ rre otọ a. I wu a jọ, do wẹ mwẹ nu, wẹ igho ne ọ miẹn wẹ ma digba. Wẹ a khian nu ghi ma ya rre equal length. Wa yo o. A i rhie mẹ khian na. Wa khian o, ya ma wẹ vbene uwa ya khian. Ọghe ne imẹ ne oghọghọ ne imẹ deba wẹ a khian. Mẹ zẹ egbe ne ọ ka rre otọ a wa wua. I ya ka de werriegbe dee o. Ya miẹn vbe agbọn. Igho ne ọ rhirhi a mwẹ mwẹ, mẹ ya nẹ, I ghi si. Iye uwẹ ghi ya nẹ. I ya nẹ o. I ya nẹ. I mwẹ igho ne I ya zẹ ba ẹre. Igho ne ọ mwẹ mwẹ, ẹ o, I zẹ ba ẹre. Ọ wa ho owa vbe ama sọn. Isa, a mobọ wẹ na. A wẹ, a wẹ, a wa yan yọ ẹre. Guale, guale. Guale, guale. Susu guale, guale. Ka Osabolẹtin vbe miẹn egbe nẹ. Guale, guale. Susu guale, guale. Guale, guale. Susu guale, guale.